Baithalangso MLA Dr. Mansingrong Pipen Dayamuk along Open State Kikim Ji Aphan Long Ekesong Nilip Constituency Arada Phan MAC Pen Hemalong Kenangsot Ahormu Keron Summer Hockey Coaching Camp Angdul Kiti Ada bertalong bani liberta thanbang thare harmony be number tang ton pen arjikta number 20 Baithalangso MLA Dr. Mansingrong Pipen number 9 Amreng Constituency ke Parlo Angkang Dayamuk High School Patu Aklamalong Open Stage ki Kim Ponji Aphan Chakong Nepai Crinar Cap Arni Long Ekesong Pona Berta Perangke Beren hi pen berta nang pale MLA Fon Tangka La Cap Atangka pen Rongkhang Development Block Open Stage Kikim Rangponpo Sitame bangso long ekesom ajai mek along Amreng Constituency MAC Rina Terang Pi Anchot Takolo Kopli Constituency MAC anta kacetong nun dedet aputhak kacetong nun arat lapen kelang nun arat pen kamonti pon pado rara tumpen atengke Karbiango Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang Jongsi asavet long ekesom Jota Karbiango Autonomous Council abitu sai kam sai pu pen chenglok ongdung arpugedo atum chetong dunji Sitame non MLA pen long ekesom ajai mek along ke bang in koi raphop an bak aradatum chetong dun pensi long ekesom asai kedeng puta radatum ningje lasil ladak pensi lam le chethan thedetta klang dak lo MLA Dr. Mansingrong Pi lapen MAC Rina Terang Pi atum angbong kachetonte thetan dolo pusi ongdung aradatum pen chethan pre এইটো যদি সংবাদ মাধ্যমে ভাবিছে এইটো সংবাদ মাধ্যমৰ কথা কিন্তু ধৰি লওক আমাৰ কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল যিটো কৰিছে আমাৰ MAC হকল CM EM হকল হিহঁতে নিজৰ দিশত কৈ আছে আৰু আমাৰো যিটো মানে এনেটো সীমিত আমাৰ এই MLA পৰা কৰিবলগীয়া এইটো কৰিছে এইটো কিবা এটা ভেটাপেট আচলতে মানে ভালেমান লৈছে এই আৰু আধাৰিতা স্থাপন কৰিবলগীয়া আছে আৰু 3-4 জাগা মান এইটো ইতিমধ্যে কৰা হৈ গ'ল এই আমাৰ ইয়াত খেৰুনি ইয়াতে তাতে এই মাৰ্কেট খবৰটো দিছে চাগৈ আমাৰ যিবিলাক সকলে ইয়াতে আজি এইটো ইয়াত উদ্যোক্তাসকলে কিন্তু হঠাৎকৈ মানে মই এতিয়া এই মুহূৰ্ততে আচলতে ইয়াতে আধাৰিতা স্থাপন কৰাৰ সময় নহয় মই কেতিয়াবা আহিব লাগিছিল সেইটো মানে ইয়াতে সময়টো মানে বদলালে কাৰণ মানে মই এই মুহূৰ্ততে মানে ডিপুলৈ মই ৰাওনা হ'ব লাগে কাৰণ তাতে এটা মিটিং আয়োজিত 17 Bokajan LA Constituency Angkang Surhejan PWD Road Division Aru NH 39 pen number 1 Palang Sokedam Atwar Kisalam Ji Aphan Kedam Tang Jangmini Pai Krehini Arni Bokajan MLA Dr. Numal Mumin Arideng pen Impusi Inu Dipu Kedo Munu Maya Aphan Laso Atwar Kisalam Ji Aphan Hodai Koglo Laso Teng pen Laso Atwar 1500 meters and Ajaki Dingdo improvement of road by ICBP from NH 39 to Paglangso number 1 NABARD Atum pen Lapen 2016 Lapen 2017 Anikan Abha Iskim Pusi Amen Irlo Non Hadakedo Arat Tumpen Penanke Atum Aphan Ketan Atengsi Adim Humri Dampen Kelang Damahut Ketek Damlong Pen Ahok ta Hoklo Laso Pewar Block Kesalam Atawar Asaik Oi Tekti Athe Laso Pewar Block Ke Sirim Rak Lapen Lake Ajak Keding Kedam Ukali Lake Rarapan Ameke Palupen Tangka Kejoy Kichuji Aphanchot Athe Laso Atawar Kesalam Mahut PWD Engineer Lapen SO Atum Kelang Damji Aphan Adim Anta Langdam De Athe Engineer Atum Aprangsi Percentage Atangka Kechu Endet Ajok Side Abangke Langdam De Se Aning Hang Aling Paklem Lapuson Si Keklem Halapu contractor Munu Maya Kachipindake Laso Asai Laki EM Jagat Singh INTC Kipi Lapen Laso Atangka Bill ke Majokta Khangun E Pusi Jethantre Anparta Munu Maya ke EM Jagat Singh INTI Ajirpo Pusi Anud Phan Jethan Lasinon Angton Pen Laso Asai Langtarlip Pamera Kechok Che contractor Munu Maya Aphan Aron Pen Kangsai Padunangji Pota Raratu Ningje Lasi Lason Asai ke Oi contractor Munu Maya Aphan EM Jagat Singh INTI Bil kipi jine kipi pene kewangji arnisi theglongpo Munu Maya ko an aja kong done lage ladaksi klangpo
25 number Nilip constituency MEC Bobitra Rongpi pen Chukahila BJP asa Hemalong Jakong ni phai krenar keparni Nilip arada pan ason Hemalong kenang sot ahormun keron pon berta kadnu salong berta nangte Chukihola BJP party office along 25 number Nilip MEC constituency local MEC Bobitra Rongpi ahin pen akejoy Nilip arada pan ujula jojana gas chitim alan langaok aso terang hon lapen tin ahormu keron labangso amaelong Nilip Mondal Amaipu Prodip Pangchu Chunbang Bapuram Teron Nilip Mondal Mohila Pen Pudang Pangchupi Is Karbi Anglong Minority Amaipu Winson Ronghang Chunbang Ilison Timung Lapen BJP Klembang Pubang Pia Tum Chetong Dun Non Malam Sopor Pan Birtamo Inton Poniksina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ কাঞ্জ Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam thu tharmit adu thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dihinamu Piputar Bertalong Pangtulo Dhanseri MSc constituency Angkang Jamuna Ingti Arong Along 2014-11-2015 Aningkan irrigation scheme kiking kiram asai kiklem kripin pen sika koti sira lak fikebra sirkep atangka kachopanglim aputhang kadnu sa pherang kepen bertanang pale Manja dilai adak rong plim plam hawar Jamuna Ingti Arong Along surihira krepli lepen krep honing kan pen kedengtang irrigation scheme kikim kirang japan thangna rasai kiklem klipin pen sika kuti isira lak phikebra sirkep atangka chupang limden labang swa irrigation scheme gikim kirang ke patang vek japan sorkari gambura tomsing ingti rong asar hun ronghang mongol sing ingti rajesh rongpi amor ronghang phadra rongpi junior ronghang pen danglok ongdung Jamuna Ingti Arong rat pen rong primpla mahawara rat tumpen abatai kachuningri pon padolo pusi rat tumpen kat news channel pherang ke angnu pachini dun Hala so porohut irrigation asai kam executive engineer Pabitra Ingti lapen SO Prakash Kakuti lapen non kedobom executive engineer Samson terang atuma phanrat atumpen kachuningri alam thi asap ta anu cheden bang wei puta alang litumpen pachini pontu anpar ta lahaya puthak Karbi Anglong Autonomous Council along kithegiding atumta chini pamelo sita non puta thangna rasai kedeng pon avi anpar Dhanseri constituency MEC mati EM Prodip Difusa amethang a constituency along kating thuramo ke claim ponjia asap ta aning ke matha avi alam sikaning je chot akam ke avi puta rat atum pen ning je pontu lige ladak nilimithang area lo penili ke ladak area sorgari gang bura lo nilimen ke tomsing inti lasi ladak pini behekoi alam angke lason lo je nilitum ladak langroi matela irrigation puthak alam si nilitum kaduk avi ara do ansa nilitum dak ching rumpen nilitum chingwai lo je lang kaduri ma lang katik sa aputha galam lasi nilitum ki pukang tungela lo kosoning kansela so irrigation bonai korlo ne so irrigation ka bonai bangke 2014 15 alam silang nilitum bonai ponlo lasi laan bonai house alang tum department ahin men si chi bonai ponlo irrigation department ahin si bonai ponlo lasi ka bonai husitame alang litum laan bonai pon pami me joine litum rata tum sita lang kelong le kisung khunang koklo lasi ni tum angke non doboma sarkar atum han kachuningri take lason halo alang litum ki claim tang a contractor ma department a source let claim pusita alang litum claim pon pami nangji lapen an lanon tangte do an sita cepat tangwek nangi pusni litum chuningri ponlo rat penke lasi alang litum lanon autonomous council asor sitame sodak pen ichok che bang phutum hanke ingsai pon vek nangji pusni tum rat do anatum pensame chuningri pa do ponlo nilitum ladak non
nang tum thek ponong po la alur sita abide ta joy kabunai ne data joy ne nilitum laswa irrigation kabunai tang pensi nilitum la soning kan pensi nitum lang chuteng pensi oko kam claim pon lo las nitum lang gelong le joy ni sok sitami jum heglo aning kan wang mun pharoi si dim tame pine mun thoke ba son long pon lo la pen nilitum kit claim pon un e dim ta do lo la si nilitum bhan la non poriborton sarkar caribo matum alang litum labang so rata kisung bang nang rapo unilitum neng hepono lasi nang rabek nang po lasi alang li no ladak SO alang li prokas kakuti alang li si claim ponlo labang so irrigation lasi alang litum laso kami claim bang ke pacun pon pilang pusinilitum rapen bang ke pudam lo lasi athe anin kanwang talilitum kholadak alulong sutame kiteng kipat check pen pat si nilitum hoptai sisiam nilitum inghan thok nangi longle roi si thok nangi lapen tike nilitum hidi same sok chu elongle lapen nitum chikloyon akam sitami batai photrok kam claim det longle thok det tike nilitum nabang so alang sitame nilitum hai chubai longle labang so rong ba don ko an bak dolo dak nilitum dak rong rong troksine do lapen adon bangke erong long dong koy thongkep do lasi nilitum kadhu kawe radoan abang ke nilitum lason lo non abang nilitum chingwai lo non alang litum han sodak pen sai vek nahi pulo nilitum rat pen nahin kuma consensus le ne gela nilitum ke dhonsuri constituency lo la nilitum non laswa area bangke la so la nang litum dhonsuri constituency la product non ke product dipusa lo di non em local em bangke product dipusa lo pin arni anang la huye kiduk kisung olong nang litum han thang kachara pabe ma nilitum olong thang tawe lalang li product dipusa bangke athek kidoye kali nilitum rata tumanta non puanta product dipusa achihera nilitum rata tum thelong lepin lang non puta lalu nilitum bangke pokas ka kotida even nonanda chirang le lasi alang li ladak a contract ki claim bang sitame kam kiana bang sa prokas ka kuti sitame non pu sita alang li phan nilitum rong asor theglong lepin lang alang li kam ki mesian ji phalang no dagin nangke chilang nuya phanga hiloving lo alang li phan same theglong lepin lang de non ke dobom CM matul ram rong hang phan nang litum kopi se chunung ri ngang tung jala so irrigation apu thak pa nilitum kachuning ri kang tung ga lalo CM sar phan mangke jen lanon alang li prapjin pen lanon ki claim bo makam abangke alang li patang vek nang yi pu alang li hin pen sodak pen alang li tum han ot pon nang po mane bisar pon vek nang yi pu sinili tum hin pen rat pen ke chuning ri pon lo West Karbi Anglong District Lapen Nokong District Ahoy Rajagaon along kido Kaziranga College Patro Aklam along kidamtang Jakong Nepai isi Arni pen kepadopon Summer Hockey Coaching Camp Jakong Nepai Trainer Cap Arni and Pajut Eloposi Card News Perang ke Jason Hi pen Birtanang Pale Assam Hockey ahin pen Bangsu Summer Hockey Coaching Camp Kibipon ke also Lapen Pinsu Soma Atum Aphansi Panong Pon Pinpur me hockey ke patu ke India National Game lo Bonstame Lapuson ke Japon mate ke Thanpon Kavedet Ajok Penan Owekimi Risunimso Atum Kachini ne mate aning kyang he atum asonsi theglong lo Kaziranga Hockey Academy ahin pen labangso hockey ke patu ahin anso se oikimi atum aphan ke patu ahin ke paprang dun thekji aphan pura Summer Hockey Coaching Camp bipondo Google's mate ITI ahin pen sitame Rajagaon alongsi AC Hockey Training Institute ki biponji pu adim pathik pondo lasi non poriborton sarkar jongsi ke patu ahin aninghang pulote ladak Rajagaon alongsi mesen hockey ke patu kacharli adim dopo lapen ladak West Karbi Anglong hojai Morigaon lapen
Nogong district Parloponpur. Ada berita bang lapan si kangton poniglo dumi thakme kardon.